pahlawan nasional asal Sulawesi Selatan, memiliki peran penting dalam merebut dan mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Nama mereka diabadikan sebagai nama-nama jalan hingga gedung pemerintah di Sulawesi Selatan. Berikut ini adalah 13 pahlawan nasional asal Sulawesi Selatan dan riwayat singkat perjuangannya. 1. Sultan Hasanuddin. Sultan Hasanuddin adalah Raja Goa ke-16, lahir pada 12 Januari 1631, meninggal pada 12 Juni 1670 di Makassar dalam usia 39 tahun dan dimakamkan di Goa. Sebagai Raja Goa, Sultan Hasanuddin mampu menggabungkan kekuatan kerajaan-kerajaan di Indonesia bagian timur untuk melawan Kompeni Belanda. Karena keberaniannya oleh Belanda, ia dijuluki ayam jantan dari timur. 2. Ranggung dan Romo. Ranggung dan Romo adalah salah seorang pejuang gerilya tercatat pada tanggal 16 Oktober 1945 dibentuk organisasi Angkatan Muda Bajeng di bawah pimpinan Ranggung dan Romo untuk mengeluarkan jiwa dan semangat perjuangan menentang Belanda. Tanggal 17 Juli 1946 terbentuklah Laskar Pemberontakan Rakyat Indonesia Sulawesi atau LAPRIS dan Ranggung dan Romo menjadi panglima. Ranggung dan Romo merupakan pahlawan kelahiran Takalar. Ia meninggal pada 27 Februari 1947 di markas besar LAPRIS pada usia 32 tahun dan dimakamkan di Takalar. 3. Andi Mapanyuki. Andi Mapanyuki merupakan pahlawan nasional asal Bone, Sulawesi Selatan. Pada tahun 1905 ia dipercaya menjadi letnan tentara kerajaan Goa dan melawan Belanda menggunakan taktik perang gerilya. Pada 2 April 1931 Andi Mapanyuki dipilih sebagai Raja Bone ke-32 dengan gelar Sultan Ibrahim melalui sidang adat Pituwe. Kemudian pada periode 1945-1950 Andi Mapanyuki mengorbankan jiwa raga dan hartanya sebagai bangsawan tinggi untuk memimpin raja-raja di Sulawesi Selatan untuk bersatu dan bergabung dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia pada tahun 1950. 4. Pontiku. Pontiku adalah bangsawan Toraja sekaligus panglima perang dalam perlawanan terhadap penjajah Belanda. Pada tahun 1906, Belanda memutuskan untuk melancarkan serangan ke benteng-benteng pertahanan Pontiku. Pontiku dan pasukannya terdesak. Ia ditangkap dan jatuh hukuman mati pada 30 Juni 1907. Pontiku meninggal 10 Juli 1907 di Sungai Sadan, Singkiran Tepau, Tanah Toraja di usia 61 tahun dan dimakamkan di TPU Pangala, Tanah Toraja. 5. Lamak Dukelang. Lamak Dukelang berulang kali menolak menyatakan persaudaraan dengan POC. Pada bulan Februari 1741 terjadi peperangan sengit dalam waktu yang cukup lama antara Wajo dengan Belanda. Namun pasukan POC dapat dipukul mundur oleh pasukan Wajo yang dipimpin Lamak Dukelang. Lamak Dukelang meninggal di Wajo pada tahun 1765 di usia 65 tahun. Lamak Dukelang dimakamkan di Wajo. 6. Andi Jembak. Andi Jembak merupakan pahlawan nasional yang memimpin perlawanan semesta rakyat Luwu terhadap Belanda selama Revolusi Nasional. Andi Jembak memprakarsai pembentukan organisasi Soekarno Muda pada tanggal 2 September 1945 untuk melakukan gerakan merebut senjata Jepang di Palopo. Andi Jembak meninggal dunia di usia 64 tahun pada tanggal 23 Februari 1965. Ia dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Penaikan, Makassar. 7. Andi Pangerang Petarani.
Andi Pangeran Petarani karena Bunto Nompo Haruma Ceki Matin Rori Panaika adalah seorang birokrat, politikus, dan pejuang kemerdekaan Indonesia yang berasal dari bangsawan suku Bugis dan Makassar. Pada bulan Agustus 1945, Andi Pangeran Petarani ditunjuk sebagai anggota delegasi Sulawesi ke Komite Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Andi Pangeran Petarani meninggal di usia 70 tahun pada tanggal 12 Agustus 1975 di Makassar. 8. Andi Abdullah Baumas CP. Andi Abdullah Baumas CP adalah putra dari Andi Mampanyuki yang memiliki sikap perakyatan dan demokratis yang berbaur dengan baik bersama rakyat biasa. Perjuangan Andi Abdullah Baumas CP melawan penjajah ditempuh melalui jalur politik dan militer. Andi Abdullah Baumas CP meninggal pada 2 Februari 1947 di Parepare di usia 29 tahun. Ia dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Paceke, Kota Parepare. 9. Pak Jonga Daengale. Pak Jonga Daengale merupakan pejuang pembentukan Republik Indonesia. Ia menjadi Ketua Laskar Gerakan Muda Bajuang dan Koordinator Serangan di Sulawesi Selatan selama Revolusi Nasional. Pahlawan nasional asal Sulawesi Selatan ini menduduki kepala pemerintahan distrik pada tahun 1934. Pak Jonga Daengale meninggal pada 23 Februari 1958 di Takalar dalam usia 57 tahun. Ia dimakamkan di Paleko, Takalar. 10. Andi Sultan Daeng Raja. Andi Sultan Daeng Raja turut aktif dalam Kongres Pemuda Indonesia 28 Oktober 1928 yang menghasilkan Sumpah Pemuda. Selain itu, Andi Sultan Daeng Raja aktif dalam rapat Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau PPKI. Andi Sultan Daeng Raja meninggal pada 17 Mei 1963 di Rumah Sakit Pelamonia Makassar di usia 68 tahun. Ia dimakamkan di Jalan Kusuma Bangsa, Bulukumba. Pahlawan nasional Indonesia dari Sulawesi Selatan selanjutnya adalah Emi Selan, Opu Denri Saju, dan Syekh Yusuf. Kisah perjuangan ketiga tokoh ini sudah kami bahas di video sebelumnya. Semoga tayangan ini memberikan manfaat. Salam damai, harmoni Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.